Warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. أما بعد. Mamiq, bape, mimi, inaq, amaq, sai tiang saq mudem takzimi, hormati, wabil khusus kepada Adinda Sohibul Majlis, semoga pelungguh sami tetep diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, rezeki yang luas halal untuk ibadah, dan insya Allah semoga kita semua dalam mendapati husnul khotimah. Amin, amin ya rabbal alamin. Saq pertame mangkin niki, ya bersyukur jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enten saq masih teican umur, enten saq masih teican pekayunan, kayun hadir rauh di selapuq majelis taklim saq tearaqan, tentun saq rapet-rapet, lebih-lebih alhamdulillah sajauqan pelungguh sami doyang pekayunan kesempatan hadir. Tentun selapuq niki sebagai bukti syukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya, ngiring berharap adeq saq polih gamaq riden Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin ya rabbal. Ngiring berselawat ke Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد، صلى الله على محمد. Mudahan ican gamaq, ya aku, ya syafaat insyaallah di yaumil qiyamah. Amin, amin ya rabbal alamin. Mangkin niki sehat nggih? Sehat nggih? Kayun tetep sehat? Ya, alhamdulillah. Kayun pahala? Kayun dari dan Allah Ta'ala? Kayun dapati Allah Ta'ala? Pati sunnah Rasul? Kayun nggih? Pacu. Pacu niki nggih? Kayun daq polih kayun Siti Fatimah? Subhanallah. Payen niki lemaq leq Padang Mahsyar lemaq niki yaq polih niki. Kayun nggih? Waalaikumsalam. Nah, baruq leq awal sehat kayun, pahale kayun, rezeki saq lueq kayun, riden Allah Taala kayun, payun Siti Fatimah. Subhanallah. Nah, niki saq Napi kande napa kayun, padahal niki selapuq nikmat Allah Subhanahu. Warak niki nggih. Manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa, masna wa thulatha wa ruba'." Ya manik Allah Ta'ala. Nah, niki khitabnya, saq tekhitab, saq teperintah, saq tebaraq, saq tepermakluman, deklarasi, kulit juk jamaah laki. Kum, manik Allah Ta'ala. Fankihu ma taba lakum. Kum niki kembali kepada laki-laki. Nah, ingat nih, makin dulu nih, makin ngaji dulu. Mukadimah. Yang sebab tim kayun bahasa ini kita. Makin perjelas dulu. Jadi manik Allah Ta'ala, kum, kamu selapuq nih pajak aku saq jamaah atau saq mame. Ya, manik Allah Ta'ala. Fankihu ma taba lakum. Merariq, mame, sai saq memilih kance merariq. Minan nisa, dengan nine saq memilih. Masna, due. Sai kena menu, neneq, nen tiang. Masna due, ye manik Allah Subhanahu. Lime satu. Lime satu. Tetu. Tetu. Bagus. Wa sulasa telu. Neneq. Wa sulasa telu. Wa ruba empat. Empat. Sai tenuntut mame. Mame suruh perintah Allah Ta'ala. Lamun milih, lamun kayun, lamun milih panjak aku saq mame. Sai baruq umat niki? Allah Ta'ala. Waduh, sadur deh. Yakin deh. Akan makin. Tiang niki ndeq nganjurang punggung jamaah bidan terimaq, lalu jelasan, ye manik Allah Subhanahu, yakin deh. Sadur deh. Lamun ndeq sadur, apa hukum Al-Quran? Kafir hukum ndeq sadur Al-Quran. Manik Allah Ta'ala niki ta. Nah. Nggih? Mbe saq memilih, mbe saq mekayunan? Ya, ini penjelasan niki. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Due, silakan. Telu bau, empat bau, enggak empat. Nah, lamun ie niki deklarasi neneq, jok panjak saq mame, muq nine berarti jaq bini tinggal menunggu. Tinggal menunggu. Nah, tinggal menunggu. Nah, hakikat itulah. Niki deklarasi neneq ojok jamaah laki, berarti hakikat jamaah bini wah teanggep mampu siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nerima. Mampu nerima. Wah mampu. Kembeq ie tebaraq nile siq Allah Ta'ala dalem Al-Quran. Berarti mampu nerima hakikat. Sangkaq, ilat lamun wah bani jamaah laki, berarti mampu. Yang kembeq takut? Nah, berarti lamun masih bini tiru sopoq, ndeq mampu. Mampu niki ba'ah, ye, pengandikan Rasulullah, ba'ah niki mampu zahir batin. Mampu menyikapi secara zahir, mampu menyikapi secara batin. "Man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj." Ye, pengandikan Rasulullah, ba'ah niki dimaknai mampu zahir, araq bale, araq nafkah sin beng benasi bekelor atau kering kayu dan sebagainya. Batin, ibarat manusia baru ndeq bina derem niki tadi. Nah, lamun bini derem kanggon jamaah bini nuntut, wajib nuntut. Hak tuntut. Hek, ente bini derem. Apa kene kita? Tuntut. Hak kene kita gini. Wajib. Wajib jam bini tuntut hak. Lamun tebini te, sebalik, lamun jamaah lagi tebini te, kepakan. Nih kewajiban. Nah, wajib serahkan. Nah, niki ya, zahir ba. Nah, lamun iya, lamun misal jamaah bini akan mampu melayani nafkah batin, sila, Kak, baca ni. Wah, tiang kakak, wah, ndeq sanggup layani maraq bini tiang, rumbuk maneh ngentut besopoq. Silakan. Araq maniki? Araq. Berarti jamaah bini masih naker, masih mampu. Mampu, oke? Mampu deh. Nah. Alhamdulillah. Nah, berarti lamun masih mampu jamaah bini, sila bagi pertimbangan. Nggih. Mar baru mami kamu sakit doang, kamu pilih terem. Nah, niki berarti perlu dipertimbangkan. Niki pokoknya. Nah, Al-Quran niki manik Allah Subhanahu saq membaca baru. Iya, dekasi nenek lain niki kita. Mu Allah niki, kembali ke tauhid nggih. Allah niki mut kenal. Allah niki nama zat yang wajibul wujud. Nama zat yang wajibul wujud. Saq bedoe are, iaran zat yang wajibul wujud, Allah niki aran. Aran nama. Nah, nama. Kendi misal laun Allah, membayangkan Allah saq alif lam lam ha, membayangkan ndeq kanggo. Iktikatan, bayangan, wan zat yang wajibul, ya, sakniki di teman bos paham ya, tapi antar dalam keseharian sila. Taun sebut Allah, taun sebut nenek, nenek niki pada bagi Allah, paham? Lagu beda kan? Lagu pada. Allah bahasa, nenek bahasa lingkung, bahasa luar enak nih kita. Yang bahasa nenek. Pada kan? Lagu beda-beda sila. Lamun Allah telapasang dalam takbiratul ihram. Lamun nenek kan, lamun nenek kan? Araq nenek, nenek. Ya lagi? Araq? Ya, araq. Lagu ba? Iya Allah, iya nenek, iya nenek, ya Allah. Lagu beda. Lihat beda sebut. Tapi ya, ya pada. Nah, pada makin. Contoh. Mangkin ya mulai musim banjir. Ini banjir. Banjir bandang. Taek segala kan. Ini taek niki. Ini taek. Silaq yakin ini taek. Ini taek segala. Sekali. Ini taek segala. Ini taek segala. Ini bagus. Mutae segala. Sampai dateng sekilo oleh niki pesisir laut sekilo. Bareh segala niki sopoq nggih. Ya paeq nggih. Paeq anu nggih. Paeq bagus. Demen taek surut. Araqan meru oleq embung, araq meru oleq sumur, araq meru oleq reban, Allah mu kira-kira masih teparan dalam aiq segara. Tetu. Apa ran? Aiq embung, aiq lingkuq, aiq reban. Nah, beda lagi. Beda ran. Lagu pada. Tetu. Pada-pada segar. Nah, dua contoh niki. Pentulah yang kembali pada sifat saq wajib ya Allah Subhanahu. Nah, contoh kedua, pisang. Pisang niki ya, pisang saq asli tegoreng nggih. Apa sedaq antep? Tepung. Nah, tepung. Beda tepung niki kan beras. Terus tepiaq saq lainan goreng, misal ideran, misalnya ideran, sakit delapan ni kan, belah ideran ni. Ah, ideran. Napi ini kita, udah piaq, tep. Nah, ideran deket pisang, pade apa beda? Ya? Pade apa beda? Pade, laguq beda laguq apa? Nah, artin niki kembali ke wujud. Wujud niki tame jok sifat saq wajib tewikanang teketaoq siq tiang pelungguh sami sebagai umat, wujud, artin araq. Araq Allah. Nah, Allah niki adalah aran atau nama. Nama saq wajibul wujud, artinya zat saq wajib araq kepada dari Allah. Paham niki? Mangkin mudah tulis Allah, mangkin leq sejarah atau leq julu, misalnya leq tembok, Allah. Allah, A, lam, lam, ha, Allah. Mu ie dah sembah. Misal, niki, mu ie dah sembah. Mu ie bayangan, ndeq kanggo. Saq bayangan, saq bedoe A, itu saq wajib dulu. Laguq berembe tepahami mat. Nah, niki, mbe tepahami mat, mbe etek-etek ngaji mangkin, nggih. Niki baik bodak niki. Tiang ilmu bodak niki tadi. Tiang ilmu mangkin bodak sugul mangkin niki. Bodak. Imaq seniki, tahap niki. Rue kedoang zahir jari bumbo, laguq roh jabo. Pada, pada, nah, itu kan. Nah, niki poin mangkin mbe tak kata, mbe tak kata niki. Nah, yang melengo manggil macam habis jam lagi ni. Nah, Allah. Nah, Allah niki adalah aran zat yang wajibul, aran zat wajib, itu zat. Zat yang wajibul wujud. Lamun kesembah aran senike, ini terjadi kafir hukum, irsah ibadah. Saq sembah, saq bedoe aran. Saq bedoe aran. Zat yang wajibul, nah, laguq berembe, nah, enten etekan berembe enten araq wujud Allah semua. Di dalem niki, ya dasar niki di dalem. Dalem ten ngaji. Kan di dalem, ya dasar niki, Bapak. Ilmu dah. Kan ie laeq ngaji terajah siq almarhum Tuan Guru Islahuddin. Awwalu wajibin 'alal insani ma'rifatul ilahi bistiqani. Ingat nih? Nah, alhamdulillah ingat bodak. Awwalu wajibin 'alal insani. Ye basen ulama itu selang, dari ilmu hikmah. Saq pertama-tama wajib leq manusie ma'rifatul ilah. Wikanang ketaon Allah. Saq wajibul bistiqani, dengan yakin dalam ati, dalam etikad, wajib pertama ketaon. Ye, saq wajib ketaon pertama kali ndeq dengan Islam. Ma'rifatullah ketaon Neneq. Laguq mbe ndeq taoq niki kita? Berembe ndeq naraq Neneq seno? Niki nggih. Niki tauhid. Tauhid niki nggih. Tauhid niki kan. Memang termasuk tarekat. Tauhid niki kan. Tau? Etikad. Berembe ndeq etikad araq Neneq? Berembe ndeq araq Neneq? Neneq kita tidak Neneq. Wujuduhu ka'adamihi. Aku ready dah ni, tulah niki dulu. Tapi indah melengo niki. Wujuduhu ka'adamihi, araq Neneq seno, ka'adamihi, maraq saq ndeq araq dan araq. Maraq saq ndeq araq dan araq. Maraq saq ndeq araq nu dan araq. Niki kitab niki, nggih tiang. Niki bodak, jelasan lain niki kan. Wujuduhu ka'adami, Ibu. Tauhid niki kan. Tiang ndeq tao bejoraq ngaji, tiang ni. Pakah iur berari jaq bejoraq tiang. Lamun iur berari jaq silaq biles ai. Nah, niki jaq mangkin pasang. Niki nggih pasang. Nggih, iling nggih. Niki masalah ilmu tauhid. Salah ente pahami, meleset. Karena enti ndeq naraq dengan meleset EQ, pemikiran, syarat, melainkan siq ilmu tauhid. Ye, siq dengan jogang ilmu tauhid. Lamun salah ente jelas siq guru, total miring ente mikir. Nggih? Sanggup laguq jelasan niki, Bu? Nggih. Sekali. Sanggup jelasan niki? Ah, lamun masih ladang timuq ban, jaq tiang ndeq bani jelasan bareng mu. Ingat, Dane Al-Mukarram Ayahanda Tuan Guru Haji Rusdan Fakri becerite, laeq almarhum Tuan Guru Haji Darul Arsyad, base niki, mun araq jamaah mungkin ngaji, araq jamaah ndeq dedengah sekeq, langsung tutup pengajian. Apalagi niki masalah ilmu tauhid. Pokok tiang jaq ndeq tao bejoraq masalah tauhid niki mangkin. Hadis sendiri, nggih. Nggih. Sanggup jelasan niki? Sanggup nggih? Nggih, silaq sanggup aja. Wujuduhu ka'adamihi. Semule laeq tetajah siq dengan toaq laeq. Wujud araq Deside Allah Ta'ala, mustahil ndeq araq, ape siq tade baruq selapuq tutup kan? Tutup nggih? Iya, Bapak nggih? Enggak nggih? Lamun tuah berembe tetaraq neneq nun. Wah, ada pikiran? Ketua ada sila. Wah, ada pikiran? Tetu, dituah. Bapak sampun pikiran? Ya? Sampun pikiran lagi, Pak? Berembe tetaraq neneq. Adeq saq tao bayangan berembe tetaraq neneq. Kede saq, oh, ne seneng diberi mate, diberi kebang, diberi naik, oh, tao mulun maraq timun. Nah, iye saq salaq niki, Tan. Nah, iye ketaji akidah tauhid, masalah iktikad. Ya, kitab niki, Tan. Ulang, wujuduhu ka'adamihi. Araq neneq senu maraq saq araq dan araq. Yo, ini kan. Maraq saq araq dan araq. Nah, pirang sampun iki. Contoh. Awak. Sebut. Araq nggih? Araq awak. Niki limpai julu. Araq awak. Awak raga. Araq nggih? Sebut araq nggih? Nah, araq. Laguq mangkin awak niki, raga niki, lamun tetunjuk, pastian niki silaq ndeq naraq jari nggih? Ndeq naraq kan? Ndeq naraq. Silaq ditunjuk mangkin. Sunat biawak diri niki, Bapak. Beda ganda silaq. Sampai dia. Sampai dia. Dia, dia. Dia, dia, dia. Ya? Lamun tunjuk, ndeq nie. Nggih? Niki contoh, Bapak, hati-hati nih, hati-hati, hati-hati. Hati-hati. Niki tauhid. Sampun salah terpahami. Berat niki. Lamun tunjuk awak, lamun tinjuk per individu awak niki, ndeq awak jarin masing-masing nggih. Aren dade, ime, impung, betis, bungkak. Jadi niki, tetu nggih? Tetu. Nah, awak niki cukup sebut araq awak. Araq nggih? Wah, araq. Araq niki? Nah. Saq kedue, lamun sembahyang, ayat. Muftatahatun, bahasa kitab. Oke, muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim. Ya, sebab laguq mangkin lamun mbe sembahyang, Allahu Akbar. Baik, tidak. Apa sebab paran itu? Ya, Allahu Akbar. Tapi paran. Takbir. Ndeq sembahyang. Lamun sembahyang, selapuq niki kita. Oleh pertama rukun sembahyang niat sampai salam, ya sembahyang. Lamun sida sebut satu persatu, ndeq ada sembahyang. Takbir ada, Fatihah ada kan? Paham? Nah, menjuaq Allah Subhanahu wa Ta'ala tulak. Allah. Saq, ya, saq udah aran Allah, saq zat yang wajibul wujud, lamun tetunjuk ni taoq Neneq, ndeq kanggo hukum kafir. Laguq mbe taoq Neneq? Meliputi. Nah, meliputi. Innallaha bikulli syai'in muhit. Di mana pun ada zat yang wajibul wujud, ie nyate, laguq ndeq, ie ndeq laguq nyate. Contoh kedue, telu. Ya, napas mangkin, araq napas. Atau kipas, araq angin, araq bendeq, tetu, araq bendeq, misalnya araq bendeq. Bener due. Laguq araq kan? Laguq ndeq araq. Apa ndeq araq? Laguq araq. Laguq ndeq araq. Ndeq araq ndeq nine, ndeq mame, ndeq baji. Araq laguq ndeq berue, ndeq, saq ndeq araq Neneq, ndeq kanggo paham? Nah, ie wajibun, Bu. Paham niki, jelas niki? Ndeq pikir berue, ndeq kanggo. Coba, coba, seminan angin, araq rue. Araq ndeq. Araq laguq ndeq berue. Araq laguq ndeq ndeq araq rue, ndeq araq foto. Nah, ie dan araq laguq ndeq berue. Neneq senu ndeq kanggo berue. Laguq berue, jari baru. Laguq nah. Paham? Iya, ngaji. Dia dah tahu. Mu berembe aran Neneq? Manik Allah Ta'ala dalam Al-Quran. Niki, nggih. Fa rabbus samai wal ard. Demi langit dan bumi, manik Allah Ta'ala. Demi langit dan bumi. Nggih. Annahu lahaqqun. Sujatin hu niki lamun cara ngaji nahu, hu marja tabinya kepada zat yang wajibul, ndeq Allah, tapi zat yang wajibul, annahu, setujatin zat yang wajibul wujud, lahaqqun, pasti araq, araq, saya balik, nggih, araq, kemudian satu kaki, Neneq malik niki, ndeq tiang, innahu lahaqqun. Jadi, ie manik Allah Ta'ala, annahu lahaqqun. Sujatin zat yang wajibul wujud, lahaqqun, pasti dan araq benar adanya. Berbeda misla ma tantiqun, maraq ente saq ngeraos ie, dan araq aku senu, ie manik Neneq. Nggih, ie, nggih, kebani lo, mbok ie kene menu, Neneq kene menu. Neq, ndeq tiang Bapak, Neq, sadu deh. Niki kita, sadu deh. Maraq ente saq ngeraos ie, dan araq aku. Ndeq tuah kejap suare, sunat aku ndeq berue. Araq berue suare, araq ndeq, suare aku. Araq ndeq. Araq suare, araq bunyi, araq base ndeq. Araq ndeq. Ibu, araq suare ndeq? Araq suare ndeq? Berue. Nah, araq laguq ndeq berue. Araq ndeq laguq ndeq berue. Maraq ente suare ie benar laguq ndeq berue. Paham side? Ie, dia bayangan etekanan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang wajibul mano. Paham side? Ie, sifat 20. Mami paham ya? Nah, di dalam niki ie dasar, dasar akidah. Ie saq, ie kene di kitab Masailah Nabi sedikit. Awwaluddin ma'rifatullah. Apa ie sedikit? Nggih, ya. Ya. Coba ya, nggih, alih masalah. Awwaluddin ma'rifatullah. Apa paran